Mae yna wrthdaro trychinebus yn digwydd yn halaeth Rakhine yn Myanmar. O ganlyniad i'r trais echrydus, mae dros hanner miliwn o bobl yn byw mewn gwersylloedd ym Bangladesh. Mae pobl wedi cael eu gyrru allan o'r pentrefi ac wedi gorfod teithio ar hyd llwybrau peryglus, a hynny yn ystod tymor y monsŵn. Yn ystod yr wythnosau diwethaf, mae dros hanner miliwn o bobl wedi cyrraedd Bangladesh yn llwglyd, sychedig ac yn dioddef o drawma. Mae'r rhan fwyaf o'r bobl hyn yn ferched a phlant Rohingya. Mae dros hanner o'r rhai sydd wedi cyrraedd yn ddiweddar o dan 19 oed. Mae un o bob 10 yn feichiog neu newydd roi genedigaeth. Mae hynny'n golygu fod 345,000 o famau a phlant wedi ffoi o Myanmar, yr un faint o bobl a sy'n byw yng Nghaerdydd. Dyma un o'r symudiadau cyflymaf o bobl yn ddiweddar. Pan mae bobl yn cyrraedd Bangladesh, mae'r amodau yn y gwersylloedd yn dorgalonis. Mae'r llochesau dros dro ac wedi eu gwneud allan o fambw a phlastig, tenau, ac nid oes unrhyw gyfleusterau toiledau. Mae rhai yn cysgu wrth ochr ffyrdd neu mewn adeiladau cyhoeddus sy'n orlawn. Mae gwasanaethau sylfaenol fel dŵr yn cael eu or ymestyn, ac nid oes yna ysbytai mawr i drin afiechydon fel twymyn a diorea. Oherwydd y llifogydd difrifol sydd wedi taro Bangladesh yn diweddar, mae afiechydon yn gyffredin ac mae'r risg o afiechydon a heintiau yn uchel. Mae bwyd yn brin ac mae llawer yn goroesi gyda dim ond un bowlen o reis y diwrnod. Felly mae pobl yn llwyr ddibynnol ar gymorth i fwydo eu hunain a'u teuluoedd yn cynnwys cannoedd o fenywod, merched a phlant. Mae Bangladesh wedi cyhoeddi cynlluniau i adeiladu gwersyll ar gyfer y mewnlifiad o bobl i'r wlad. Ond mae angen cefnogaeth rhyngwladol i leddfu'r amodau difrifol sydd i'w weld. Mae elusennau rhyngwladol eisoes ar lawr gwlad ym Bangladesh yn darparu cymorth bris ac maent yn barod i gynyddu graddfa eu cefnogaeth ddiungarol. Ond mae angen mwy o arian yn nhw i gyrraedd bobl mewn angen bris. Dyna pam ei bod mor bwysig eich bod yn cefnogi'r apêl yma. Gall dim ond 5 pint ddarparu dŵr glân i deulu am wythnos, a gall 30 pint ddarparu lloches ar fris i un teulu. Rydw i'n eich annog i gyfrannu i bwyllgor ar gyfyngau bris. Gallwch chi helpu drwy textio helpu i 7-dim-dim-dim-dim i roi 5 pint, neu ewch i www.dec.org.uk. Diolch yn fawr.